oeste doben, ne'ebé mak karik iha liur, iha Austrália, Nova Zelándia, Indonézia, Koreia do Sul, iha Xina, iha rai ASEAN ne'ebé-ne'ebé, balun iha, ne'ebé mak karik iha Portugal, Inglaterra, Irlanda. Iha fatin hotu-hotu ne'ebé timoroan sira iha, inkluindu iha Brazil. Ba imi hotu hakuak hosi Baucau. Sei sedu hela iha ne'e, besik ona tuku 7, ha'u hadeer sedu. Rona animál, oioin, manu, fuik, manu hakiak, kanta iha besik iha ne'e, fatin ne'e furak tebetebes, ne'e ita-nia rai. Sidade Baucau, ke bonitu tebetebes. Ha'u hahú hakarak halo balansu oan ida loron sira-ne'e nia laran, iha kampaña nasionál, mini kampaña, door to door, iha semana sira-ne'e nia laran para ita hakat ba dia 19 de abril, loron ida importante tebetebes. Maibé uluk-nanain, ohin Domingo de Ramos, ami, ha'u rasik, avó Nana, ho tim kompletu, tim susesu, partidu sira hotu-hotu ne'ebé apoia, balun reprezentante iha ne'e, balun horisehik iha ne'e, iha Baucau, iha mini kampaña iha Baucau, hakat tiha ona ba Lospalos ne'ebá. Ba sira ne'ebé sei iha ne'e, ami sei hamutuk ho sarani sira, partisipa iha Domingo de Ramos. Depois, ami hakat ba Lospalos, ba kampaña nasionál iha Lospalos. Kampaña sira-ne'e la'o di'ak loos, hanesan primeira ronda, la iha violénsia oan ida ke mai husi elementu CNRT, la iha indisiplina, la iha problemas ho partidu sira seluk, kandidatu sira seluk, populasaun, eleitoradu, komportamentu di'ak tebetebes. Edukasaun maka'as, halo kona-ba prosesu eleitorál ne'e. Maun boot Xanana, señór Tomás Cabral, ne'ebé tékniku boot, STAE nian, nia hatene prosesu eleitorál ne'e, hanesan ema top sira iha mundu ne'e. I esplika didi'ak, votasaun ne'ebé besik atu mai dia 19. Tanba ita rai ida-ne'e maioria katóliku, 98% sarani tuir relijiaun katólika, ita deside, kampaña nasionál ikus maka sei halo iha Dili dia 12, portantu, dook uitoan lai hosi Semana Santa. I depois kontinua servisu balun ne'ebé la impaktu ba sarani sira hakarak partisipa iha serimónia Páskua nian. Foin daudaun, iha fatin barak, ha'u ko'alia beibeik, iha tinan sira-nia laran, fulan sira-nia laran, ha'u ko'alia beibeik ba, kona-ba ita-nia traballadór sira iha liur. Ha'u nu'udar Ministru de Negócios Estrangeiros, 2003, mak ha'u ko'alia ho amigu sira iha Koreia do Sul, la'ós ema seluk. Tanba ha'u mak relasaun metin uluk ho matebian Prezidente Kim Dae-jung, ne'ebé simu Prémiu Nobel da Paz, i ha'u mak propoin nia ba Prémiu Nobel da Paz. Ha'u koñese Prezidente Kim Dae-jung di'ak loos, ho nia kolega sira hotu-hotu iha Koreia do Sul. Ha'u ko'alia ho sira para simu traballadór timorense. Primeiru grupu ke bá, ki'ikoan loos, la to'o 50. Ha'u rasik bá despedida sira iha aeroportu. Kontinua halo lobby, neineik, neineik, númeru ne'e aumenta, aumenta. Austrália mós nune'e, ha'u mak hahú nu'udar prezidente, ko'alia ho Primeiru-Ministru John Howard i Ministru Negósiu Estranjeiru Alexander Downer, para loke odamatan Austrália para ita-nia joven sira bele bá servisu iha ne'ebá. La'ós fasil, lori tinan lubuk ida, primeiru grupu ki'ikoan bá iha Perth. Sira 13 de'it, tinan lubuk ida ne'ebá. I ha'u bá haree sira-nia partida ba Austrália. I tinan sira-nia laran, Ha'u halo kontaktu nafatin ho governu iha Inglaterra, nu'udar Ministru Negósius Estranjeirus, ha'u bá iha ne'ebá, dala hira loos. Ha'u simu omenajen iha sidade Oxford, iha 2015, tanba uluk ha'u bá fulan lubuk ida, estuda iha Saint Antony's College, Oxford. I ha'u bá iha ne'ebá, hasoru timoroan lubuk ida ne'ebé servisu iha Oxford, iha Inglaterra, iha Irlanda. Rai rua ne'e, ha'u koñese di'ak loos, hanesan ha'u-nia uma rasik. I kontente haree timoroan lubuk ida iha Inglaterra, iha Koreia do Sul, iha Austrália, iha fatin seluk. Maibé iha fatin tolu ne'e, rai tolu ne'e, ke ita relasaun metin i apoia sira-nia família. Ne'e primeiru lugár, ne'e. Kuandu ita bá liur, bá buka servisu, tanba iha rai-laran servisu la iha. Ne'e normál, rai sira hotu-hotu iha mundu rasik. Rai sira uluk kiak krava-rai, hanesan Portugal, hanesan España, Itália. Sira-nia traballadór, balu ema tékniku, ema enjeñeiru, bá buka servisu iha seluk. Ita bá iha Austrália, ema orijen italianu, gregu, portugés, libanés, barak tebetebes, juta ba juta. Ita bá Amérika, filipinus de'it, milhões e milhões, iha Amérika, iha fatin hotu-hotu. Ita hetan ema husi Amérika Sentrál, El Salvador, Honduras, Méxiku, milhões e milhões. I imigrante sira, traballadór sira, sira mak hanesan be halo mákina ekonómika Amérika nian funsiona. Podér be imigrante sira-nian, traballadór sira-nian. Se sira ohin para servisu, Los Angeles, sidade Los Angeles para. Portantu, ne'e maka kontribuisaun maka'as ke imigrante sira, refujiadu sira, traballadór sira hosi mundu hotu-hotu, iha rai riku sira. Ita bá iha ne'ebá, buka moris ho dignidade, balun aprende, estuda liután, balun sai boot. Tanba ida-ne'e, ha'u sempre apoia timoroan sira bá liur. Ha'u eleitu prezidente, ha'u sei haree ko'alia didi'ak ho governu inglés, sei nomeia embaixadór ida ke matenek, para nia bele tuir hosi ha'u-nia instrusaun, orientasaun, i governu nia instrusaun, orientasaun, haree fó protesaun diplomátiku, konsulár ba ita-nia oan sira iha Inglaterra, Irlanda. I haree ho governu inglés, oinsá bele fasilita liután timoroan sira bá servisu iha ne'ebá. Ha'u sei hahú mós diálogu, hahú tiha ona informál ho Alemaña. Mas ne'e sei kontaktu informál. Ha'u-nia amigu boot sira Alemaña, ha'u ko'alia ho sira, fulan ruma liubá. Tanba governu foun iha Alemaña ne'e ha'u koñese, sira konvida ha'u ba serimónia pose 8 de dezembru tinan kotuk ne'e. Ha'u labele bá, tanba primeiru difisil hetan aviaun bá i fila. Segundu, dia 8 de dezembru ne'e mós, ha'u halo diskursu boot ida iha abertura Universidade Católica Timorense. Ne'e duni ha'u la bá Alemaña. Mas ha'u promete ba sira, eleisaun liu tiha, ha'u-nia hetan pose, ha'u sei bá Alemaña. Tanba relasaun metin ho sira. Ha'u hakarak haree oinsá Alemaña bele simu traballadór timorense. Sei haree mós metin ho Japaun. Timor sei tama iha lista traballadór ke Japaun simu. Imi ne'ebé servisu iha liur, ho imi-nia kosar, imi-nia matenek, imi-nia liman, ajuda primeiru imi-nia família. Ita haree iha Timor benefísiu timoroan sira ne'ebé bá iha liur. I la'ós benefísiu materiál de'it ba imi-nia família, tanba osan lubuk ida tama iha ita-nia ekonomia. Ne'e importante tebetebes. Nasaun onra timoroan hotu-hotu. Onra timoroan sira ne'ebé ho kosar servisu iha to'os laran, iha namkari iha Timor-Leste. Sira ne'ebé simples liu, umilde liu, ke hakiak animál, ou kuda batar, kuda modo, harai natar iha Timor laran. Komersiante sira foti modo iha ai-fuan, iha Maubisse, Aileu ne'ebá, iha Laclubar, ka ne'ebé-ne'ebé, bá fa'an iha merkadu buka moris. Traballadór sira-ne'e, ha'u hakru'uk ba sira, sei servisu didi'ak ho governu, parlamentu, komunidade internasionál, para hadi'a komunidade hotu-hotu nia vida, komunidade iha rai-laran, iha foho, iha munisípiu sira. Maibé mós sei tau matan liután ba imi ne'ebé iha liur. Dook husi nasaun doben ida-ne'e, ho onra, ho dignidade imi servisu. Servisu didi'ak, haree malu didi'ak, dala ruma ha'u hetan informasaun ne'ebé mai husi Inglaterra, iha fatin balun, ita haree iha mídia, iha problemas. Ha'u rasik simu kontaktu husi polísia inglés, sira husu ha'u-nia apoiu, ha'u halo karta ida, karta aberta, sai iha jornál polísia nian, iha sidade oioin Inglaterra, imi balun rona tiha ona karik. Tanba elementu balun polísia Inglaterra di'ak tebetebes, sira hadomi populasaun timorense, sira hatete. Barak-barak liu maka komportamentu di'ak, mas balun halo problemas, i entaun sira kontaktu ha'u, maibé sira mós kontaktu Amu Bispu Belo, Amu Bispu Belo bá vizita imi iha Inglaterra, presizamente para timoroan sira hotu-hotu hakuak malu. Ita iha liur, iha mundu, ita tenke haree malu didi'ak. Ne'e mak ha'u-nia mensajen ba imi. Atu vota dia 19, imi bá vota konforme ida-idak nia desizaun, ida-idak nia hakarak, nia fiar, kandidatu rua de'it, ida mak ha'u, númeru 1, ida mak señór Francisco Guterres Lú Olo, atuál Prezidente da Repúblika, ke ha'u espera, dia 19 de abril liu tiha, ita bele bolu nia eis-prezidente. Ho onra, ho dignidade, hakuak nia, wainhira nia sees an hosi ai-tarak laran Palásiu Nicolau Lobato. Hosi Baucau, sidade bonita, sidade furak, segunda sidade Timor nian, hakuak boot ba imi hotu namkari iha Timor-Leste i iha mundu. Bom, ita hatene katak argumentu ne'e sai husi ita-nia ema balu ne'ebé ke apoiu ita ba kampaña. Mais ou menus, atu ita-nia maluk timoroan sira labele kuat moras, depois ita konfiansa, ita-nia kandidatu, karik iha liafuan espesiál ruma ne'ebé ke katólika sira nune'e gaña nafatin konfiansa ne'e metin, metin. Komentáriu ne'ebé señór Susan halo, ha'u rona iha Soibada, ne'e buat ne'ebé sai iha mídia sosiál la'ós kompletu. Nia kritika, primeiru lugár, governu ne'ebé la kria kondisaun iha rai-laran para ita-nia oan sira hela iha rai-laran. Ne'e mak realidade. La'ós hanesan kritika, ko'alia aat sira iha liur. Ha'u hatene servisu iha liur saida, uluk iha Nova York. Osan la iha, ha'u sábadu, domingu, ha'u bá buka kaleen. Kaleen serveja, kaleen be lata sira be Coca-Cola, buat ne'ebé, ne'e. Ema soe iha sestu lixu, ha'u rasik bá buka, foti, lori bá entrega supermerkadu, simu osan. Ha'u servisu iha restaurante kalan, hanesan guarda. Iha ne'ebá ha'u halo tradusaun hosi línguas oioin ba inglés. Tanba iha ne'ebá grupu balun, igreja, sira simu projetus, pedidu apoiu hosi rai barbarak, iha língua españól, língua fransés, língua portugés, sira husu ha'u bá tradús ba inglés. Servisu ne'e ha'u halo. Tantu ha'u hatene saida, servisu iha liur ne'e ha'u hatene saida. Ita hotu-hotu iha esperiénsia balun. Balun kle'an tebetebes. Timoroan sira ne'ebé halai ba Austrália, 75, gerra sivíl. Uluk iha Timor servisu di'ak, mas ba Austrália tama iha fábrika, todan tebetebes. Ema ne'ebé uluk iha Timor moris di'ak tiha ona, maibé tanba situasaun gerra halai ba Austrália. Sira hotu-hotu dignifika ita-nia rai. Tantu timoroan ida ko'alia, maibé tanba tempu kampaña, balun iha Facebook manipula fali buat ne'ebé nia hatete. Nia kritika maka governu ke la kria kondisaun. Mas ne'e mós ha'u hatete, mezmu ke ita-nia ekonomia la'o 100%, la'o di'ak, difisil para ita-nia ekonomia bele selu traballadór sira, hanesan selu iha Inglaterra, iha Koreia, iha Austrália. Labele kompara. Sé mak bá servisu iha Austrália, iha Inglaterra, iha Koreia, nu'udar traballadór, sempre manán liu ita-nia oan sira iha rai-laran. Ne'e duni Mezmu ke ekonomia la'o ba oin, sé mak hakarak bá servisu iha li'ur, ha'u nu'udar prezidente sei apoiu, sei haree kondisaun para sira iha protesaun, primeiru, obrigasaun Estadu nian, fó protesaun diplomátiku, konsulár, ba sidadaun hotu-hotu iha li'ur. Segundu, halo negosiasaun ho governu, ho kompañia sira para haree oinsá bele fó loke odamatan ba elementus ita-nian barak liután ne'ebé hakarak bá rai sira. Por ezemplu, ha'u rasik ko'alia ho governu Japaun. Tinan ida, tinan rua liubá tiha ona, Japaun atu simu traballadór 500 mil. I ha'u ko'alia kedas ho sira, tau Timor-Leste iha lista. I sira haree tiha ona, i ita mak tenke prepara an, haree kuandu sira hahú loke duni, timoroan balun mós bele bá iha Japaun. Ha'u ko'alia ho kolega sira iha Alemaña, para haree mós posibilidade timoroan sira sei bele bá to'o Alemaña. Ou balun ne'ebé iha Inglaterra, hakarak muda ba Alemaña, tanba Alemaña mós manán di'ak tebes. Portantu, ne'e tempu badak sei haree ida-ne'e. Ho kolaborasaun ho governu portugés, ko'alia didi'ak ho Estadu portugés, haree se sira bele aselera prosesu be naturalizasaun nasionalidade portugés, para timoroan sira be iha direitu, bele simu sira-nia pasaporte, para fasilita sira bá rai seluk. Portantu, ne'e esklaresimentu ba ida-ne'e, Susar ne'e veteranu ida, kombatente, nia klaru, nu'udar ema simples, ema ke la'ós riku, ema kiak, klaru, nia hakuak ita-nia traballadór sira iha li'ur. Nia la'ós ema be riku boot, polítiku boot iha ita-nia rai. Nia ema ida simples, ema ida povu. Signifika nia intensaun ko'alia ne'e di'ak, maibé parte balun maka atu politiza argumentu ne'e hodi. Sin, ne'e parte balun, hanesan ha'u haree rasik dala ruma ha'u-nia vídeo ida, entrevista ida GMN, derrepente sai oin seluk tiha. Ó bá haree be orijinál, ha'u hatete buat seluk. Mas derrepente, foin daudaun horisehik, ema haruka ba ha'u vídeo ida iha GMN, ke ha'u temi maun-boot Xanana nia naran, ha'u atu hakru'uk ba maun-boot Xanana nia naran, para hatama fila fali, ka vota fila fali ba Lú Olo. Hei, bainhira ha'u hatete ida-ne'e. Ne'e ha'u admira ema sira be, sira-nia téknika konsege manipula buat sira-ne'e, ne'e mak, portantu, mídia balun ne'e nakar-teen, i la'ós nakar-teen de'it, sira ema polítiku, sira hatene manipula. I ne'e la'ós iha Timor de'it, iha Amérika mós sira halo nune'e, portantu, demokrasia, tempu sékulu 21, ho mídia sosiál ne'e, ita tenke preparadu ba ida-ne'e. Obrigadu.